Buenas, guåhu si Fabian Indalecio, ya bai chagi ham nu fumino' CHamoru ni este na nu live ya bai gaige yu' guini, mågi guini gi Susupe ni annai ma chocho'gue i sakman CHamoru. Ya ilek-hu na guaha siha guini nu gi fino' CHamoru siha ti hu tungo'. So, siempre siña bai famaisen nu håfa na'an-ñiha este siha yan håfa ma chocho'gue guini, no. So, gaige yu' guini gi Susupe ya nu håfa na'an este nu guaha guini nu paire na Craftsman. Tåna', ilek-hu Craftsman. Håfa na'an este ya carve este, håfa na'an este, i parts of the canoe, no. So, magacha. Magacha i si Indalecio ni ti hu tungo' nu håfa siha na'an-ña este siha. Lao bai chagi nu nina'siña ya bai famaisen guini gi riya håfa siha na'an-ña este parts i canoe, no. Okay, pues estague' nu, guini mågi nu, bunitu este sa' kalan education lokkue', no. It's like part of the learning education. Ya bai bira este camera, ya estague' ma susesedi guini påpa', no. Pues estague' canoe guini, estague' nu dångkolon nu sakman este. Ya guaha guini nu otro nu part of the canoe, na para otro este nu na canoe para ma, ya este i saina guini nu carve este i part of, bunitu este ma atan sa' first time ni hu chagi este para bai li'e' ni ma carve guini, no. Bunitu este na part, ni este guini mågi guini, no, este på'go guini. Ni ha carve este, kalan nu guiya este i puntan este guini hulo'. Tåtana sa' nu piece by piece, no. Ni ha carve este mågi guini. No, bunitu este na dångkolo, na anåkko' este na sakman nu CHamoru. Este mågi, tåna' i ladi, no, ladi column. Guini aligi. Pues este på'go ni, håfa na'an este. Håfa ya saina este, i taiguihi bira na'an-ña este på'go un chocho'gue nu, un gacha på'go, håfa na'an, gacha, sa' gacha. Carving nu. This, måta, no? Okay, pues estague' nu ma'ålok måta, måta, este, puntan este galai, sakman CHamoru, guini mågi, estague' mågi. Hunggan. Oo. That's one part, måta. Oo, oo. Yeah. So this one is a part for a small one. Okay. Oh, para i mas dikike', no? This one the smaller nu canoe, no? Canoe. Hunggan. Pues estague' nu, yan måta este ma'ålok, no? Hunggan, oh, måta este ma'ålok, este dos punta. Dos punta. Oh, okay. Måta. Oh, okay. Pues estague' nu kuånto na inanåkko'-ña este nu che'lu nu kana'. No, kana' kuånto este siha, 32, no? 35. 35, estague' nu, 35 feet este na inanåkko', todu este siha nu, ya still under construction. Sa' chachaga nu nina'siña-hu fumino' CHamoru. Ai, maolek, maolek, continue. Ai, chachaga ni ba, sa' guaha nu guini na nu part siha ti hu tungo' na'an-ñiha nai. Hunggan. Ya lao estague' i project guini påpa' nu, ni gaige guini gi Susupe. Ya håfa na'an-ña ya anåkko' este na canoe ilek-ña na 35 feet. So, todu este siha nu, you know, tåna' na man piece by piece este siha guini. Todu hulo' este guini, este mågi. Lao este guini gaige gi sanme'na, no. Todu este siha. Hulo' guini. Lao na'an-ña este nu, i mas dångkolo nu sakman CHamoru. Este guini ilek-ña si John guini. Nu, este guini nu part este lokkue', no. Oh, este guini trabiha nu, ya nu, hunggan, para este mågi, no. Pues trabiha nu, siempre kålo'. Gigon modai, no, pues este guini pinsufan ni para u macha yan sanpapa'. Okay. Lao trongkon håfa este siha nu. Dokdok. Oh, dokdok, este guini. Man, no, i nu gåtbo ni islan Luta, dokdok, guaha siha dokdok, wow. Man donate nai si unu este si Juan Atalik, familian-ña. Si otro si Justice Castro, Justice Castro lokkue'. Mannå'i lokkue' ma sedi i programa para u fanmanrikohi dokdok este, no? Puede i pineddong mangkot nai. Aha, mangkot, okay. Annai maloffan i mangkot, kanto sipi. Dångkolo na ayudu lokkue' i siha mannå'i gi halom propiedåt sipi. Annai i man pineddong nu mangkot. Wow. Maolek. Maolek nu kulan. Ya kuånto esta nu tiempo este kinu ma tutuhon? Ai, esta nu guaha 2 åños. Oh, 2 åños esta nu. Hunggan. Atan na manmaigo' na unit nu este, un såkkan, pues. Ti si John Castro anyway. Very nu, buenas. Ya manegga' taotao siha ni este i project guini. Ya mås maolek ni ilek-ña fansugo'. Fansugo', no? Sa' iyo-ta este. Hunggan. Mana'guaha si governor na na'guaha este na programa sa' para hita guini. Ti put i gobetna. Oh, hunggan. Pues este part, original este mågi, no, nu i fine'nina na project. Este påpa' ni, guiya na'ån-ña ilek-ña gi fino' Españot, no, kuetpo, kulan i main, no, kuetpo. I Chamoru ilek-ta i kiya. Kiya. Oh. I kiya ni i sanpapa'. Kisabis yu'. Oh. Lamagan bunitu sasangan i iyo-ña part, no? Ya este guini nu, annok-ku mo'na sanme'na este, or it doesn't matter? Maseha mo'na guini mu sanme'na, depende taimanu direksion-mu. Oh, okay, wow. Oh, ya, abira guini nu, ya, håfa i maolek i palu-ña ayu. Gi låyak. Låyak, oh. Gi låyak ha' bume'na. Pues este gi mås dångkolo este nu ma ålok nu sakman. Hunggan. Ya håfa i papa-ña yan mås påpa' nu? Maseha nu kulan ma tutuhon nu ilek-ña galaide'. Galaide'. Galaide', galaide' i ma popok siha, no? Okay. Pues guaha ilek-ña lokkue' nu lelek. Lelek. Duduli. Duduli. Pues este gi para sanhiyong gi taddong, no? Oh. Mattingan ma ålok. Hunggan, para huyong gi mattingan. Yanggen sa' kåsu na gaige yu' gi huyong ni esta un simåna na tiempo. Oh, my. Kulan taiguenao ni population, no? Oh, un simåna. Put guatu otro isla, maseha. Pero este entalo' Marianas, ni sinesåriu un simåna lao yanggen sa' kåsu ni, ti mangguaifi fimanglo, dinagao ni kuriente. Na'siguru na guaha balen un simåna na provision, no? Ni kånno' siha lokkue', no. Yan åntes di ilek-ña, no, niyok lokkue' ma, no, manmapo'lo hålom para nu, para gimen siha, no. Fuera di para un kånno' ni, rementå-ña ta'lo, rementa, no, oh, oh. Yanggen goppe guaha sumi para håfa, ma chule' puno' ni, ya ma somok, ma songsong hålom. Todu siha manma, para ni este manmagodde siha, no. Ti siha manmagodde. Kulan ilek-ña nu sotsi. Tanan di siha ni, este sanpapa' este. Hunggan. Pues siha ni lo, ni. Dokdok. Ya, trongkon dokdok. Wow. Na, pues, maolek na, Mister Faith, bidadå-mu sa'. Oh, thank you. Un na'fanpasensia i taotao ni i manggaige, manmatåtåchi gi. Hunggan. Pues, debi un mapåsi maseha gasolina ni. Mungnga, siempre mamånda, siempre, no. Estague sanme'na, santåtte ilek-ña si Mister Castro na, no, depende gi iyo-mu direction. Siempre este siha lokkue' i parts-ña, no, sa'-ña na section siha. Hulo' guini. Ya. Siempre siha manmapepa. Wow. Todu si sakman Chamoru. Na todu. Trongkon dokdok ya ayu guatu sa' nu trongkon håfa-ña ayu nu lemmai. Ya, este iyo-ña parts lokkue' si påpa', no. Lao på'go tungo' este na parts guini mågi. Na para u gaige guini nacho, ya para u chetton este mågi taiguini. Wow, sanme'na. Guiya este na project man, pues time consuming, no? Debi na un pasensia sa' atan ha' este na buninitu este, no? Kalan na first time yu' ni para bai li'e' este na cho'cho'. Anåkko' na tiempo. Hunggan. Okay, nangga ya. Okay. Na unu este siha nu volunteer. Oh. Oh, wow, nice. Digi siha man paire. Fansugo'. Hunggan. Yan eyi para un witness lokkue' ya, kalan eyi para un experience nai, ma cho'gueña siha. Yan eyi para un. Hunggan, volunteer este. Volunteer este. Todu siha. Si Orlando manhami gi DCCA lao. Gi hulo' gi main office, no? Okay. Este manggogodde guini? No, volunteer. Okay, todu man volunteer. Volunteer, nice. Na, estague na fuetsa ya guaha. Nice. Estague na fuetsa guaha nu kada diha. Che'lu ya este nu na påtte part, iyo-ña para este mågi? Oh, iyo-ña. Patgon-ña, no? Bai fa'nu'i yu' ehemplo. Okay. Oh, iyo-ña nu, mådu, no, sigi mådu, pues. Okay, kada ta. Pues, Okay, hunggan, ti munhåyan i patgon ni, lao estague' nu i dångkolo i saina. Pues guiya este i mådu, no? Oh, i saina, pues estague' mågi, siempre para i patgon, no? Este. Oh, para i patgon ma ålok. Oh, okay. Outrigger ni. Outrigger, okay. Wow. Pues estague' nu kalan mamådu este para este or kalan? Mådu este sa' para teaching aid ni. Okay, estague' siha ni para ta fama'nå'gue si todu na siempre fumino' na. Estague' siha parts-ña. Estague' para humuyong este, takhekhe. Este, no? Oh. Nice. Oh, my. Bunitu na, no? Na mådu. Oh, nai. Lao mampos yu' fascinated ni este biradda-ña sa' pinasensia ni gaige este yan i precision ma ålok. Mampos debi nu precision sa' humåhanao este mo'na yanggen lachi ti siña nu un backward. Hunggan. Hunggan. Este para u fanå'gue este, tiningo', håfa manmalingu este, si Ton Pialuk, okay. So, okay, so, no. Estague' si, oh, si Mister Tony Pialuk este, no. Hello, yes. Yeah, they're, no, watching out here, no, live, even in United States, they're watching you, no, right now, no, doing this honoring here. Thank you. Have a day to everybody. Hello. Yes. Very nice. Yeah, so si Mister Pialuk este nu guiya, nu mangka-carve este nu, ni este kanu. Yeah, yeah. Carving the parts, they call it måta. Måta, no? Yeah. Wow. You just have to really, no, be very skillful, no? Because there's no turning back once you... Yeah, you don't wanna glue it back. You don't wanna glue it back. And that's what I'm thinking, as I'm very fascinated. You know, you have to be very, you know, what do you call that? Skillful. Yeah. And be patient with it, so. Yeah, that's what I was saying earlier. The patient, you know. Yeah. It's kind of love we have to Yeah, so for some of you guys just tuning in right now, this is Mister Tony Pialuk. Yes. Yeah. And he also know, what do you call that? Teach navigation, no, sir? Yes, yes. Wow. This is what's going on here. Teaching navigation and building canoes. That's always something that is very mysterious for me. Yeah. Like, I'm always wondering how that happens. Yeah. Very amazing. Yeah. So this is very, you know, what an experience for me just to watch you, you know, doing this. Yeah. So this is from the breadfruit, no? Yeah, this is from the breadfruit. That's kind of different from this wood over here. This one over here. Yeah, same. This is all breadfruit except the bottom part. Oh, the bottom part? The keel that's made out of monkey pod. A monkey pod. Yes, but the whole parts, all the måta, the planks are from our island, rora. Rora? Oh, wow. Yeah, and they're all tuktuk. What is that purpose of that one down there, sir? The one on the bottom? This one over here, that one. Is that to break the water or? Yeah, that one. No, this one, You gotta remove it later. Yeah, we're gonna put it sideways and then we fix it. Oh, okay. Just like the other end. Oh, yes. Yeah, we will make it so one. So that's just temporary. Yeah, just temporary. Oh, this is beautiful. Yeah, you've been carving all of this, no? Yes, yes. Oh, and it's taking a long time. Yeah, long time. Very, very, no. After we done, we glue it down, we lashing it. That's how we lashing it. It's inside. Yes. You can All of it. That's the lashing inside, the lashing for the planks. That's Oh, wow. I'm glad I stopped by and Yeah, well, thank you for coming. Esta, esta, guaha. Esta. Okay. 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 So, this is Mister Pialuk, Tony Pialuk, and he's also one of the master navigator, is teaching a young nu man, you know, how to learn the navigation nu techniques, you know, in the Pacific Ocean. And like I said, all of this over here that I'm just showing, it's kind of like a first time I came by here, and it's very fascinating to kind of being able to witness the making of this canoe. All the parts that, you know, it's not just one whole piece, it's, you know, pieces by pieces that are all put together with a lot of, you know, carving, you know. Some of you guys are in America right now. This is what an experience for me to just stand here and watch Mr. Pialuk nu carving this part of the canoe that he's trying to make another one. Yeah, so this is so awesome. Very nice. Like we were talking earlier, if you're just tuning in right now, this is just one way. One way, you know, no gluing back once you make mistake. But it's very perfect. Very perfect. Expert actually, and, you know. So, yeah, nice. Yeah, so. Okay, so like I said, some of you guys are just tuning in. I'm gonna just kinda show you this is the front, or the, what do you call that? The latte stone, the column. Yeah, like that. There you go. That's the front of the canoe. And this is, wow. It's kinda round inside, and then this side. This is the, down here's the other part for it, for this side over here. So they're still under construction. This is so beautiful right over here. And they said it's, right now it's just about 2 years because of the fact that nu, of the COVID also, kind of like, you know, nu slow them down, and now they're just coming back. A lot of the volunteer up front are really nu putting down the coconut leaf to, you know, cover the one that was all broken down. So this is nice. Yeah. So let's go to the front and look at those guys there on the volunteering. Sound, sound. Sound, sound. Yeah. Yeah. På'go manmaripepera todu siha åto i guma i kanu, i sakman. Keep us square. Keep us square. Okay, pues ta'lo nu ennao para på'go nu short segment este, ya bai continue nu bumisita este mågi nu from time to time ya bai share yan hamyo håfa siha nu i che'cho'-ña si Mr. Peluk, no, guini mågi sa' kalan very fascinating para un atan este håfa iyon-ña skill ni para u carve este nu. Hasso este na kanu na para siempre nu, atmaman este na kanu, yanggen sanhåsu siña nu kuånto na generation para u experience este na nu kanu para u fanmådai. No. Wow. Nice. Thank you, Tony. Yu'os ma'åse'. Yeah, thank you. Okay, esta. Okay, pues ennao nu på'go ya I'm gonna try again to continue to come by and highlight si Mr. Tony Peluk nu carving this from time to time. Thank you, Yu'os ma'åse', adios. Para todu hamyo giya Amerika, yan guini giya Saipan. Fanmåfatto mågi guini gi sagan i sakman nu, guma i sakman. Yan egga' este sa' nu, håfa na'ån ayu, nu bunitu na experience. Thank you, adios.